Sen dünyanın çatısında doğdun. Dik başın, sert bakışın ondandı. Mert doğdun anandan, mert. O çağlarda analar mert doğururdu. Düşman öldürür, av avlar, kuş kuşlardın. Ötüken ormanları yatağın, tanrı dağları yaylağın, Orhun nehri sulağındı. At üstünde ok gezler, çeri olup cenk eder, sonra at alırdın atalarından. Törene hizmet etmedikçe, ülküne katkıda bulunmadıkça, selengayı atla geçmedikçe, düşmanı titretip dostunu güldürmedikçe, at alamazdın atalarından. Senin ataların düğün etti kavgalarda, akınsız, kavgasız günleri gün saymadı. Bir zaman düşmana dehşetinden set çektirdin. Zaman oldu, önünde papalara diz çöktürdün. Yıllar yılları izledi, töreni terk eder oldun. Atanı saymaz, öteni görmez oldun. Bıraktı örflerini, kökünü bilmez oldun. Gün geldi, evdeşini obandan almaz oldun. Örgüledin saçların, kokular sürdün yüzüne. İpeklere büründün hep, börkünü giymez oldun. Hakimdin, tutsak oldun. Çok sürmedi tutsaklığın. Bastın Çin sarayını 40 yiğidinle, ötükende kürşat iken Sigenfu'da ölmez oldun. Yıllar süre geldi berilere. Bir sabah tarih sayfalarından kolay silinmeyeceğini ve cihan tarihine Türk'ün ölmezliğini kılıcınla tescil ettin. Bir ova şafakla birlikte İslam'ın ruhuyla şereflenen müzaffer gazilerin zafer neşideleriyle inlerken, diz çöküp önünde haçlı senin tek bir sesini dinledi. At üstünde ok gezleyip dolaşan başı fırtınalı Türk, düşmanı koyun sayıp kendini kurt bilen Türk. Bazen Mevlana olup neyiyle birlikte ağladı, bazen Yunus olup yüreğini aşk oduna parça parça dağlattı. İşte o gün bugün İslam ahlak ve ruhiyle Türk'ün ırkı, hasret ve gururu yoğrulup birbirini perçinleyip müstesna bir hüviyet çıkarmıştı ortaya. Bu müstesna hüviyetin sahibi Müslüman Türk yeni bir devletin temelini atıyor, yeni bir doğuş müjdeliyordu. Yeniden doğuşun muhteşem oldu. Bir obadan Söğüt derler bir yerde cihangir bir devlet çıkardın. Hanları kimi karadan gemi yürütüp çağ açtı, çağ kapadı bir elde. Kimi çaldıran demedi, Mısır demedi, kaptı üç ilalı, savaştı çölde. Kimi zigetvarlar tayin ederken, kimi de lale bahçelerinde defigam edip kaplumbağa sırtında devlet mumu söndürdüler. Bu minval üzere harcadın yıllarını. Bir zaman daha geçti, Türklük öldü dediler. Plevne önlerinde bir destan yazdın, baktılar ki ölen Türklük değilmiş. Biraz daha beklediler, birkaç yıl daha geçti aradan. Hasta, hem de ölümcül hasta dediler. Varıp yurdunu pay edelim dediler. Geldiler kavim kavim, Mondoros dediler, Ser dediler. Ölmez ırkı öldü bilip, sönmez ruhu söndü bilip, Türk esir oldu dediler. Önlerine İslam'ın şehadet şerbetini içmek arzusuyla Türk mücahitleri çıktı, bir şamar daha yediler. İşte bu kavmin çocuğusun sen. Ey ebed müddet devletin ebed müddet savaşçısı, söyle şimdi neden böylesin? Görüleni söylemeye dil varmaz, ne mümkün bilineni yazmak? Kalem varmaz, el varmaz. Maddede ve manada nasıl küçülmüşüz? Basra'dan Anadolu'ya kadar olan yerleri nasıl 8 günde terk edip gelmişiz? Rumeli'de olanları anlatmaya gönül el vermez. Neden bunlar, neden? Ve en acısı bunları sessizce sineye çekmek neden? Neden bu aşağılık duygusu, bu zillet neden? Neden bu hafıza noksanlığı, neden bu unutkanlık? Ne zaman bitecek başkalarının ninnisiyle başladığın bu uyku? Eğer uyumuyorsan ses ver, ölü müsün, ölü müsün Türkoğlu?